Pini kachethan damji alamthe nanglitum lang-ik vek tha, nanglitum arju-ik vek tha, nanglitum karju lapen kelang along pen nanglitum ko-ansi kabuji dam ma, ko-ansi nanglitum ning kachelar dam thek ma, nanglitum ajakong do. Lasi labangso alam arjan nanglitum lang vek tha, nanglitum achirson an agyan kelong pen nanglitum aning akamatha anta chelar lapji. Pini labangso alam arjan kevan alamthe an nanglitum keme ason an nanglitum dengpon non, labangso ateng pen le kengkam chior pon pen nang. Lasi pu lithot lithot lo. La neli lam arjan kevan, pini alam kevan alamthe an nanglitum dengpon non. Nanglitum kedeng along pen ilitum a-future, ilitum asomar aso asu an van anta ilitum chepangbo bidetji. Lasi langpon-ik rapet lonang kadokave ta. Kadokave korte lapen jirdo an aphanta neli ahin pen adap keme, arni keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nanglitum pen kachethan dam rapji lake, keme kechok kosonsi kematha nangji ma, i-future aphan, iso isu, iphrang aphan kosonsi kejoike pen kedo kelong nangji ma, lapente koloso abangphu aphansi non angdung kiti kilit ahut ilitum ho-or mate jakong horang kipidun nangji ma, ahokpet akachesong abangphu komat ma, labangso alam aputhak le ilitum chethan pon-ik rapet lonang. Lasi madu ta chinilo, komat asongsi mate komat aparty si kamatha kangchonai ma, mate komat abangphu si aron alo, aron alo thui. Suppose lake isi aron alo thuilo. Laso aron alo, alo thui ilitum Karbi Anglong, Karbi arat kechari, kechahon nangji, kopima kenangji ason anta ladaksi ilitum aphan ithik pilaplo. Labangso aron alo thui pen kengkam kachijorji lapen mo non aphi ilitum ke pilo, penang anarta pen ke, mate penang anarta nanglelo pulo tangte ilitum thilot tahai. Sitame ave, ave atum sitame labangso aron alo athui pen non pen jongsi ilitum ebe chinghoi mate labangso ateng pen keklem kedam ebe chinghoilo pulo tangte, mo iphrang, iso isu isomar atum anta labangso alo thui aron pensi ilitum chijapo. Lasi labangso alo thui karkan pen keklem abang ke ketia ta chunche. Lake ilitum kadokave Karbi Anglong arat kethe kebi, heme jangre kesar atum anta mek hini pen theklong peme kalo mati de, a-proof ta dolo. Lasonsi neli ke lapu ta support po kali, pu ta hapu ahin ta ke support po abang kali. Neli ke isivet akemang Karbi akhei rengdok rengni nangji. Labangso ajoksi neli heluving le do sitame, neli lam rihing mate lam arjan pen nanglitum aphan ethe thini mate akenangsot alam nangvanpi nangkok titi ke lahenlo. Neli labangso alam arjan selamledet achok. Sita kabujije atum abang ong muna. Kabujije atum ke-ong abang komatlo. La aron aluthui arkanjet pen aning ha aling choklem thap choklem phru. Labangso ajoksi neli kepakengdunji aphansi neli lamarjan kaselam lam. Mane abangke nanglang selet hui ta tahai. Athe neli kipusit kiputot ta dokok mati di. La kipusit kiputot ke hala keklem nangji atum cheklemkledet apot. Penang an akorte ingjir atum thanbomlo sitame arjuje. Kachesong pen sitame chesongbomlo arjuje. Avi aphi kibu nangji ta avi aphi ta bulo sitame arjuje. Kengsang mate keche kebe akhei aphan kanghon kepalorlo ajok, methang arat, methang akhei kechingthur nangji an van, methang akhei aphan kepangthur ponji atovar abangke japon pesi konamana keche kebe akhei aphansi hor pirong. Kolaso ajoine apotsi neli lamarjan bonda pon nangkok titilo. Lalo non angdung kiti ilitum kamatha nangji ke National Party ke ketia ta piri kori. Ilitum kelong nangji a-right a-development kechingthur nangji, kelong nangji a-right anke lake madu asorkar le vang sitame lake klem nangpo lake, klempo. Sitame National Party ongsi kevanglo nangkahonlo pulote ili Karbi akhei akemang akari ketia ta nangpachun un-e la tengke. Athe ilitum kemang ke hemprek. Hemprek kangthim longvek nangji pu labangso kachesong komantu akai adin pen lone. Isi a-National Party le nanghahon ta chunche le chunche. Ako nangchelarpo, isi a-National Party le nanghahon ta chunche le chunche. Chepahaihe aphrang ke lamchak kachepi thike ason dopikji. Sitame ili hor pidunpo, ilitum rat atum hor pidunpo, padu ke ilitum aphan echongthuidet. Joklu ok nangpachodet. Joklu ok kecho ke lai, ok kethan, hor ibong, poisa pharo si pensi ilitum aphan ithunar nuidetlo. Labangso apotsi joklu ok kecho, joklu ok nangpachodet pu neli pudam lahenlo. Lasi nanglitum joklu ok cho tame chodunri pupe neli ahin pen nangpuji alamthe lalo. Nanglitum ko-an ma kechodun long un, chodun tame, sitame nangli anvan, nangli future, nangli osomar, nangli so, nangli su a-future aphan ketia ta chetengneri. Hala ke ilitum akemang, ajir dingklui pen akemang, hemprek nangji, hemprek nangji pu. Labangso hemprek kenangji aphan ilitum ivi phik bupe pulo tangte chunche nonke. Ingsamjin pen kachesong ta chunche, pi apotsi chunchedetlo. Sorkar ke ilitum regional kalidet. Labangso apotsi National Party atum ke nangpachunpipedetlo. Ketia ta nangpachunpipe komarli. Ketia ta nangpachunpipe National Party aphan jongsi nangli kejoklo, kepahailo pulo tangte ketia ta rat akar-i Karbi Anglong kopima akar-i kechun masi chunche. Kepachunji ke kengsang keche kebe akhei kopima akar-i. Ikthing atovar nang labangso chiklo ijon angbong pute ikthing pipo. Ason ason a-development, ason ason scheme nangpi nangji pipo. Karbi Anglong arat atum keduk kelak pensi plengsetlo. Pi apotlo. Tribal pinak apotlo. National Party ke tribal atum aphan ke ketia ta kanghon aphan kongvik lapen avedet pule pudet achot. Athe lake konamana keche kebe a-party lake. Ilitum indigenous a-party kali National Party ke. Ilitum indigenous party ke methang akhei chelahon nangji, methang akhei kar-i chun nangji, methang keduk kesung angbong pen jok nangji pu a-party. Nangliphan alakh alakh akror akror le nangpidet sitame kepahai nangji ke indigenous si chepahai nangji. National Party kali. National Party ke chepahai ke konat mana aso kosonsi kachingthur nangji ma halaso aphansi klemchotji main ke point number 1 lahenlo akemang latum ke. Lapen second ke keche kebe atum akar-i ke kopilo, longle nangcherai thai long nangji. Ili tribal aso an van cherai longlap nangji. Chokomat job kopi a-job ma kelong anta kengsang aso atumsi cherai thai nangji. Laso akemang do latum ke National Party akhei atum ke. Lapente Karbi Anglong, Karbi Anglong arat akar-i kitet ta pachun pinangne. Kepathe thap, kepathe phru, kechak thap, kechak phru pen le aningkan ningkan arni arni papar nang pu labangso latum kepachethik mane kepathik do. Laso apotsi ilitum Team Karbi Anglong atum aphan aru le lo pinon, aru le kedo tokjir pen pinon, aru le chesong non, aru le viphik bu non ta bu nak ason nangmandetlo. Pi apotlo, National Party pahai apotlo. Lake nangli neli akechokche apotlo. O kethan hor ibong, poisa pharo isi pen ajoksi ilitum an van anta chijor thailo. Nangli ta Karbi pulo tangte, nangli ta inut a-Karbi, nangli ta inut a-Karbi avi pulo tangte, matha peme kap pen le non ephong mate non a-future kevangjilang an ke ilitum indigenous an le chipi thai lonang. Neli kopi apotsi dak neli kedo ahavar along aphongtin alam arjan kevan ta ladak alam kopi apotsi pinpur ponver titilo. La nanglitum chinilo thai, penang an atum ke chinidet tahai. La neli kedo ahavar along pen neli pinpur ponver titi abang ke, ilitum ahavar ta lason le klemlo pulo tangte ilitum ta chingthurji lapente chingthurvek lapente kachingthur aphan apor nang-o-e. Laso kachinidam, emek hini pen theklong. Emek hini pen ketheklong chot ta kalilang, kechengki kachethan kadokave ta neli ke lahai anta klemlo. Laso apotsi neli ilitum Karbi Anglong arat akhei atum aphan aning kepachelarji, ephrang kemesenji aphansi neli ladak ahavar pen neli pangbar damver titi. Methang a-duty kopima ke chiklem nangji, methang a-duty chiklemvet, chiklem ponvet, chiklem ponvet nangji. Nangli kesorsar kangton kangthi nangli charju ingtungte pulo tangte nangli methang arpu chichini nangpo. Keklem kedam. Neli rat aphansi kethurlo pulo tangte rat atum akar-i kopima laso atengsi klem pon nangpo. Jongsi klem ponpedet pulo tangte lake konamana aso keche kebe aso alam karju. Konamana aso atum kopima kepu keklem. Laso ajok ili Karbi akhei akar-i ke panungkup. Kenangji develop anta longle bang akhei aphan pidet. Lason akar kethek akere. Mate lason ang aser anghoi kangni abangphu bangphi atum aphan ke kitia ta ilitum non pen apara ke ilitum abe ta chidun nangnelo, ho ta pidun nangnelo, nangli lam ke dokjin tahai. Sita arlo akamatha abang ke hi-i asonsi mandet. Hi-i akamatha ke pilo, methang akhei aphan sitame chichinine. Ne-ok ne-vi ta isivet lo ta chichinine. Ne methang reng longte, ne puri aran le rengchot longte, laso abangsi kaiketa aning arlo do-e. Labangso ajoksi Ilitum Karbi Anglong arat akar-i ke ketia ta chunchedetlo. Non ason ason eviction nangji. Konamana ason nangcherai thip. Semlangso pen danglok. Kecheng. Atok ano anta nangdohet nangcheraihet. Halan amek hini theklonglor theklonglor anta nong anta klemkle le klemkle, klemkle le klemkle. Denakhat a hospital ban along ta lo. Keche kebe akhei ko-an lone dak kedo. Nanglitum langdam tha. 2012, 13 along ke vangvelang. Halaso ahut nelitum Dokmoka Higher Secondary charli bom holang. Inut banghini akorte pen ke hadak la hospital ban along pensi do pen charli bom, charli bomlo. Hadak pen iri lo bang akhei atum nangcheraidet. 2010 along, 11 along ta. Lapusi nangpet bom, nangpet bom, nangpet bomlo, nangke cherai thiplo. Nanglitum checheck dam tha. Department atum. Dokmoka ajoke la kapurulo, ladak ta isi apurulo, isi a-headquarter pusi pudam meme lo dak ta. Keche kebe konamana aso. Dilong ajo arum aram anta sob bang chekim thai nonte. 2008, 9, 10 along ke kom olang, non theke yo. Meso, meso, meso ason he. Meso ason seta ekdom klim nilo ke-ong. Halai atum anta plung dam nangji, eviction nangji, adim an ke klem thai nangpo. Lahai aphansi rat atum ke nangpahai mati. Konamana keche kebe akhei kavepin ke elong ke Langlokso, Borpung, Tarapung. Longthom adim abang ke neli chinilo ta, tame along kaprek kaprek along abang ke neli chinine. Konamana keche kebe kave avepin ahavar ke Longthom abang ke neli chinidam peme ka. Hala dak ke kepachingthur nangji la-an social facility kepindam nangji adim lo sitame tovar ta non anta kachingkoi nanglok. Arlong aboroi boroi boroi. Bike kevek ta i-ok chunghur. Chingkoi ta chingkoi damde pin pen damphli atum ke chingkoi veklo laso tovar ke. Four wheeler kevek anta ekdom ingdoi nangset, ingdoi nangset ave nangjanglo pute la-an chingjinso meme atovar. Holo dak arat ahavar arat akhei atum kedo. Arni arni aningkan ningkan ke papar det lisi. Meeting dopo, maithai dopo, kechechak ason ason. Kepaplengji ke, keche kebe akhei atum akar-i. Karbi ahavar dampo, maithai kedo dam ahut he. Halaso do la, la aning keparong, mate aning kepalar thekji. Nephan le hor nangpidun lapte pu laso akamatha pen kechak ason ason. Mo padu ke kepiji ke, keche kebai, keche kebe. Konamana akhei atum aphansi piji. Lapuson non kecharibom asorkar ke. Keche kebe akhei avepin adim nikon development kachingthur asai pidam thekthe pulo tangte Karbi Anglong ahavar ko-an adang kethe konatsi pachetang thekpo. Munthi dam tha nanglitum. La-an akesung, la-an akeduk kechechak nang ta National Party aphansi chupidamji. National Party aphansi hungdun kriji. Kere atum ta joklu laplo, kejoklu atum la-an sose se joklulo. Ning oi meme. Matha dam-etlo pute ning oi meme an, chiru ta meme. La-an akeduk ilitum a-Karbi akhei. Sakori cholong thekthe, sakori kar-i keklemji longle, rit kepan kachungdat nang, bap kepan kachungdat nang, adon adon paisong mate pai kangkai kachungdat nang, arni arni kepapardun nang. Pini klempo, pini poisa ke sanction amidet. Nang solo pulo tangte adon pen adon ke lapu chechak prong. Non puta laso akeduk kesung non puta dolang. La Team Karbi Anglong ke non adat chipubom lang, development pilaplo, chetanglaplo pu. Non ason son pai kangkai kachungdat nang, bap kepan kachungdat nang, pai kangkai, konane hili ketuk, halai kachungdat nangnelo. Bang keche ke, kebe atum si nangchungdat nangjilo lahai akam ke. Ilitum le keklem nangji akam kali. Pi apotsi ilitum keche kebe atum aphan kepaklem nangji akam le ilitum klem nangronglo. Lake development kepipe ajoklo mati, kechengthur avarsai kepipedet ajoklo mati. Idon along bang kep do pulote bang sirkep mate bang nerkep aphan kepi nangji achok komat mate ajok ke kengsang aso aphan pidamdet apotsi ilitum Karbi Anglong atum kachungdat nang. Aduk jangplung jangplung. Ahut pen ke kekam keklem along pen amatsi nangsodet, nangthilot atum ta dolo. Matha nangji. Head of the family ke Team Karbi Anglong lo. Head of the family, Karbi Anglong head of the family ke ka Team Karbi Anglong atum lo. Responsible ke. Ta responsible chen-e. Lamai thai lamai aphan theke de. Oh, hadak si non ma hadak binamji pote ekdom do thekthe sang thekthelo. Kepaklemji, phone ta chokol lotji. Humri ta humri dam na batai phot throk damji. Lapu ja. Sitame atok anno kachingthur nangji. Heme jangre keduk kelak ko-an lone. Nong anta hem ta ilitum ke inghan pen kevir ahem saidelang nong anta. Langdam tha. Adon tin ta inghan. Cheklak dak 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 po la bupo, hop krai krai po, inghan pen chenong hip pangvui po, lasi kevitvit si ladak si kedo. Chijinso meme. Arve nangjanglo pulote sak vok vok sak lut lut. Keso nangpangjipo, kechelangji avarsai ave, pu madam pong, thipong, thipong. Develop viklo puji anta chipudunji ke. Kedevelop ke lason kali bhaiya. Kedevelop ke lason kali. Chetherak chetha. Team Karbi Anglong along ta chetherak chetha. Mesen asai kopima kachingthur asai lasi klem pining. Non ateng, kedamtang ateng si klembom alang pulote ilitum Karbi akhei atum ke kitia ta chingthurdun un-e lapen ako chingthurthe. Non ta, non ove kimi atum nangbarpak kachesong aviphik, laso ajoksi achirso nata kengsangso akhei atum nangphere chot. Ili Karbi arat jongsi thurpakpe pulote ilong longni achirso nat mate, komhek adang sitame eviction longlo. Lake rat atum kethurpak ajok, ove kimi atum kangthur pen ajok rat atum ta chidonlo, athe methang alongri methang along lake methangsi chidun nangji. Lasi Karbi tangte Karbi pulo mati. Laso Karbi tangte Karbi pu ajoksi rat atum ke chematha thip, rat atum ke isivet akamatha. Ne methang alongle, ne inut Karbi pote neli methang alongle jokvek nangji. Athe dak Karbi Anglong ke ilongvek. Akaprek ahavar. Lason athak ke ave hadak ke. La Team Karbi Anglong atum akamatha kechokche kodak keklem kedam nangji ma pu lahai aphu lutle. La arloso chonam, Guwahati dampo, chonam dampo, jothom, jophli, hopta isi chiklo jong. La-an ansi aningkan kan arni arni kepangthang kepapardunji. Lason kechokche. Lason keklem nangne. Methang ke akhei pachingthur nangji pulote bidi dovek an, bidi ke ik-un-e. Irong along don 10 pulote, don 10 ta sakuri longlap pulote ko-an lone kachingthurji di. Nanglitum mathatha, ko-an lo chingthurdunji. Don 10 angbong pen, jeneba don 5 long pulote, hala don 5 kavedet atum ke don 5 sakuri kelong atum along ason ason akam keklem pen latum ta chingthurdunpo. Non ke don 10 angbong, idon ta kedum ma kave ma, lapu akai nangcheplangdet. Laso ajoksi ilitum duk nangretlo lahenlo. Neli lahai alam neli nangpupedet chot. Sitame nanglitum akam cheklemkledet. Nanglitum si keklem nangji arpulo. Sitame nanglitum cheklemkledet apotsi neli nangpulo. Nangkipu pen nanglitum karjuthek, nangli ta Karbi, inut a-Karbi binong pulo tangte, la neli lam arjan kevan kelang pen nanglitum aning chiruji. Jongsi lam arjan jongjong ason nanglitum paplangdet pulo tangte, nanglitum kiteta, nanglitum ning chiru thekthe, nanglitum angthin ke-ik angthin keho pensi plengsetji. Wa muka ke kethek kere avedet sitame, lam pen an ke nangthan un theklo. Alangli alam arjan kelang pen neli ning ta chiruilo. Lasi pini pen ke methang akhei aphan, methang akhei aphansi archap pipo, methang akhei aphansi klempivetpo pu kematha abang dolo pulo tangte, labang ke mesen alamlo. Kadokave ta nangchiroji. Sitame keme kechok alam kethan pen karjuje abang pulo tangte, lake Karbi hotur pusi neli labangso alam arjan along pen nanglitum aphan nangpudaklo. Karbi ahotur binong, Karbi ahotur binong, Karbi aphan kechelangle binong, abangphu abangphi asorkar aser kangni atum pulo tangte arjunon, methang akhei kar-i kiteta pachun pipe. Methang akhei kedevelop nangji kiteta pachun pipe. Methang akhei an van kipi nangji alar pipe. Konat aphansi pidetji. Lake methang akhei aling nanglelo, methang akhei aphan kechemathathe, akethe kereng aser anghoi athak kangni atum ke, lake Karbi ahotur. Lason atum aphan pavir nangji. Koson latum aphan pavir nangji ke, hili pen abok lapu ta kali. Nopak pen thululu thuvokvok la ta kali. Tovar chetonglok agari pangbok plum la ta kali. Kosonsi latum aphan pavir nangji ma? Ilitum aphu mate ilitum akamatha kangcho pensi latum aphan pavir nangji. Karbi pusitame Karbi aphan kechelangle, Karbi aphan kanghon thekthe, Karbi akar-i pachun pi thekthe, kodaksi eviction nangji ma eviction thekthe, labangso Karbi atum aphan kepabopji ajakong pabopji pulo tangte, Hele pen ta kali, nopak pen ta kali, bom he guli pen ta kali. Lake nangli la vote along he, la vote kipi along, election vote kipi along pensi alanglitum aphan pakrep bup unlo pulo tangte alanglitum ajakong avelo, akai apar akai ta avelo. Nangthan daklo, korte lapen ingjir, pai phurun po phurun. Nanglitum labangso alam arjan lang-ikvek non, nanglitum chinipo. Jongsi nanglitum labangso alam arjan langle pulo tangte nanglitum kechini ajakong avedetji. Nangli thekser tahai, nangli reset tahai. Nangli kecharli dovek tahai, nangli areng ko-an akangtui angdeng asai keklem abang tahai. Sitame nangli ot, nangli dur, nangli akamatha jongsi chelarle pulo tangte nangli komnam mana kang akhei atum aphan kanghon asorkar alongsi nanglitum vidun kripo. Lasi labangso alam arjan langvek non, nanglitum akamatha anta chelarlapji. Lake neli nangpudaklo. Labangso alam kar arjan kelang pen nanglitum ning chelarlo pulo tangte nanglitum comment nangpik non. Nanglitum aphan isi ahirjume thedung nanghangpiji. Nangli ta Karbi pulo tangte, nangli Karbi aphan le che-support non. Sita National Party Karbi atum aphan, Karbi arat akar-i kepachunpipe Karbi arat aphan akachenek asorkar ke kitiat ta nanglitum support ri lapen ho-or pidun ri. La-anchotlo neli nanglitum aphan sodak mate kenangsot nanglitum aphan pachini lamthe ke. Si rat atum ta arju peme kanon. Neli ruithi lithot lithotpo. Labangso alothui ke ilitum aphan akai, isu isu akai kereng nangji atovar ikethan alothuilo. Labangso akeja pen ilitum ko-an chengthurunji. Nangli matha non, kadokave ta matha rema. Labangso alothui pen chok nangli future, nangli kai, nangli so, nangli su aphan ta paprek dak ila ana kachengthur. Nangli mintat nang athai avelo. Lason ahormu avedet, ekdom pu. Lason athai avelo. Nangli kopima kenangji anta nangli longthaipo labangso alothui pen kecheja vek asongjapo asongjapi aphan jongsi nangli lapen kadokave ho-or pidun rapetlo pulo tangte nangli ta, nangli future aphan, nangli anvan chelongpo, neli sitame nanglitum kelong pen neli sitame longdunpo. Lalo. Lasi kadokave ta ning chibitha, methang akhei aphan, methang akhei jok van nangji, methang aso asu akai ta, kaike ta rengdok rengni do nangji pulo tangte, aron alo, aron alothui pen kacheja abangpo abangpi aphansi ilitum ho-or pidun nangji. Lalo pulo tangte nangli kai, neli kai ta rengdok rengni pensi ilitum choklem chodam longpo. Kengsang aso aphan ke ilitum akengpak arumsi bikokpo. Labangso alothui pen jongsi ilitum charilo pulo tangte. Athe kengsang aso konama no keche kebe aso atum ta ahavar do. Ilitum ahavar ke ilitum ke Karbi Anglong cholo, ilitum ahem ke Karbi Anglong cholo, akaprek ke avelo. Nanglitum matha peme kanon. Matha peme kanon, ilitum ahavar ke Karbi Anglong cholo. Nangli tangka maha do pulote kaprek kaprek adet sitame nanglitum dam longji, dam unji sitame hadak ke permanent kali. Ilitum permanent ke ilitum Karbi Anglong helo, korte lapen ingjir atum arju-iknon. Arjutha, ilitum permanent ahavar, ilitum alongle aphelang, ilitum anvan ke ilitum Karbi Anglong cholo. Akaprek ahavar ke ave. Lasi nanglitum akamatha kechokche an, kedamtang an akechokche kejoklu kechok apot labangso nanglitum chi-regret ra, chematha ra, kedamtang ke neli la Kangtingkuk asorkar along kekroidun pen ajok, hor kepidun pen ajok, ilitum Karbi akemang ta chochedetlo apot, non pen aparak ke neli kangting mate Karbi akemang, Inglongso akhei kemang kepachunji asorkar Indigenous Party aphansi hor pidunpo pu nanglitum anuttin abangphutin ta matha repnon. Neli sitame mathalo, nangli sitame mathanon. La non angdung kiti election ahut abangke nanglitum matha pemeka, matha parsik pemeka pen le methang akhei jok van nangji pulote Indigenous Party aphan le piveknon. Lalo pulo tangte nangli akejok jok neli ta jok longpo. Nangli ning karong, nangli kachehok jok neli ta ning arongpo, chehok longpo. Nangli anvan kechelong apot, neli sitame neli anvan chelongpo. La-anchotlo kadokave akorte lapen ingjir do-an aphan ta kepachini alamthe ke la-an pensi ripichekpo, si ribre aphrang ako nanglitum aphan ako kenangsot pachiniji, ethe thini. Nanglitum anvan, nanglitum a-future, nangliso nanglisu atum aphan chepangburi. National Party ke ilitum khei mate Inglongso akhei akar-i ke kitiat ta nangpachun pipe, athe lake bang konat mana kechekebe aso a-party. Lake nanglitum matha pemekanon, la-anchotlo kadokave atum aphan ta. Dome thakme, kardom.